Ni Tuhan Yesus Kristus taparade roh hadok pikiran lau manangin hata ni Tuhan martanya kita. Muliate Tuhan dia sidok dengan ni basa. Di bagasa tikion nang taruli hami marhite-hite hatam. Todim perbadia manuturi hami. Asa mangetusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Dabang dainang hatani debata na sartu hita di enek meisen berita nauli na sinurak di si Matius bidu 22 mamuka mesene sada masuk 1:14 tapai ti hukma hatani Tuhan. Dungi diulai Yesus marupama tunasida songonon. Tarpatudus do harajan banua gijangi tu sada raja nama mestahun anakna nama nguli. Jadi disuruh akan na posona maju aka na ginokon na hian tu pestai hapedang olo na sidaro. Dungi dulahima disuruh mana posona na asing nin nama. Pabu hamu nama tu aka nang ginokon. Nungahu parade banganon pestai. Nungahu potong aka horbo do lobu. Nungarade saluhutna. Ipe roma hamu tu pestai. Alai nalahu bedo nasida ditois ni rohan nasida. Nasada tu haumana. Nasada tu partiga-tigaonna. Alai ditakup na diba akan na posona di pasipal-sipal jala di pusa. Jadi tarismas rajai disuruh masul daduna mangelesehon akka pamunui jala manurbu hutana sida. Dunginin nama mado akka na posona. Nungaradenian na hasia tu pestai. Alai dang tahu akka na piniwi. Ope laho mahamu tu akka dalan balobu. Arau kamu nama tu haruan on nasa na dapot tamu. Dari sauk malahu akan naposoi tu akadalan. Ditegium masaluk na najupang nasida akan najahat dok nadenggan. Gabeguk tamue marpestai. Alai lahu bongok rajai mamereng aka tamuena. Dapat matana ma disisa dahalak na somar paken pesta. Jadi dok matu nasida tuibana. Nabehado permasuk mutuson amang. Ada marpaken pesta ho. Gami makohoma ibana. Dungi didok raja ima tuaka naposona. Talihamu nama pakna do tanganna. Laos babalihamu nama ibana tu nahulum nama ripo ipot. Disima masa anggu-kanggu do patugoripon. Ailado najidou. Ale otik do natarpilit. Ido yang gosahana. Dita saluk na damang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Totu adong do padohan ni halak batak na madok. Gokon siadopan jauh-jauh sialusan. Na pasti molo dihita halak batak si soli-soli do namar pesta. Molo pola nunga sahat ima gokon do jauh-jauh tu hita somalna tadupi dong. Kecuali adong na halna urjan. Manang nasunabui ulaon si pasidi. Nah, alay bohado rohatta. Na pasti moloi ma tapatupa pesta. Na taudang natatanda. Na taudang akasisolhot. Na taudang aka todong baru pe akale-ale do akaluluan nato. Ale pasti kecewa do hita molo pola nunga taparade akan narekot tu pestai. Ale na tatamuion dangro gudang akasidali do kalian asik. Upama na pinatupan ni Tuhan Yesus sada pangajarion doon tuhalak na toro.
Na manguduti do ima Tuhan Yesus mengajari halak Farisi halak Yahudi do kena Toro. Taringot tu haraja ni dibata. Di patu dos Yesus ma pangajari yoni taringot tu haraja ni dibata. Marhite-hite sada upama. Na masa di tonga-tongai nahya diadupan akal siluluan na Toro. Dido iba nama haraja ni dibata songonima namar pesta na pangulian anak. Raja marpesta mengundang saluhutna alena diundang non dang oloro gudang akasidalia. Jauh-jauh hari undangan sudah disampaikan. Ale mula dibahas hata bata idok na kaningan. Sidale dinasida ale ditus ni rohana. Tuis ni roha. Adong pura-pura lautu balian, pura-pura lautu pertiga-tigana, bahkan adong nama bunuh na pasuri. Nah damang denang. Jadi doi ma pestai jadi. Di jauh mamusenang akan na asing asaroi ma tu pestai. Nah, amang inang nilonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Mulut apa itu musenang pangajarion na pinatupan ni Yesus berhiti-hiti upamaon takas matarida julma na bongok tu pesta hepe musenang aso adong nasonaradi adong nasona siap na suku-suku dirajai tu na masuk tu pesta ala namar pakai pesta bahasa damar pakai pesta ho alana sudah marpakai pesta ibana gebe huna uhu. Ahadu lapatan. Na gabe raju mata sa situng ahadu lapatan di jami tahun mana upama na pinatudos ni Yesus di bagasa turpokon. Na parjolo udangan manang na mangudang na dimaksudkon ima diturpuk jami tahun ima debata. Debata na mangudang saluhutna talumobi mahala Yahudi hala Parisi hala Israel bangso na pinilik ni debata asa gabi partohak nasida di harajam ni debata ala justru na terjadi ditolak nasida do akan nasinuru ni debata ditolak nasida do akan nabi ditolak nasida do ke raja dibon nasida do akan na di rohana nunga di togu debata nasida nunga di jauh debata nasida alai di persuada nasida do holong ni debatai dan olo nasida ala nasuna olo nasida gabe masuk tua raja ni debata gabe di uhum debata ma bangsoi tudos-tudos na paduahon na didokon ima di turpuk jami tahun ima kana diundang na asing ima sudilang jol mana diundang marhite ti Yesus Kristus nama jalo udangani nama jalo haluaoni ale adong sahalak naso makangulun udangani manang haluaoni dia menerima anugerah tapi dia tidak hidup di dalam anugerah itu maka apa yang terjadi. Maka orang yang menamakan dirinya orang Kristen yang sudah menerima anugerah. Tapi ketika dia tidak siap. Maka akan dihukum oleh Tuhan. Nah mulut apa tu doson. Tu hitagan umar sada-sada damang dena. Ahama nanay si peopota di bagasan mulutta. Sekarang Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Undangan itu telah diberikan oleh Yesus kepada kita. Undangan untuk datang ke gereja. Undangan untuk mempermuliakan Tuhan, undangan untuk menerima keselamatan itu. Tapi sering sekali kita banyak alasan. Alasan kita meragam. Adong si dalian akka karena hamoraon, alenya ka arta, alenya ka jabatan do kana asli. Banyak alasan kita. Sehingga kita tidak mengindahkan kebenaran Tuhan di dalam kehidupan.
Maka apa yang terjadi Bapak Ibu? Ketika kita mengindahkan undangan Tuhan untuk datang masuk ke dalam kerajaan sorga, tapi kita menolaknya, jelas dalam kebenaran firman Tuhan ini kita pasti akan dihukum. Nah, napa dua ada mangdainang? Sering sekali kita songoni mana masuk tu pesta. Langsung namar pakai pesta. Kita katakan, aku sudah Kristen. Tapi cara hidup kita, cara beriman kita, pangalahutta, parangita, dan patudun nang karistek kita. Ale tetak dope aka pakaian hagulapon, aka pakaian hagiuk ni pardagingun, hagiuk ni portibio, aka pakaian hadatuan, aka pakaian nasotama dedopan di bata, pangalaho, nasarubang dok portibio. Maka ketika kita katakan kita sudah menerima anugerah itu, tapi tingkah laku kita, perbuatan kita, pangalaho narumar, gabri di batado kita. Al namang din na nolong di bagasa tuat Yesus Kristus. Di bagasan naya ima sa plopat, takas medilo ima Tuhan Yesus Kristus, ay lado na diyo, alay utik na terpilih. Lalu apa yang kita renungkan? Semuanya kita Bapak Ibu dipanggil oleh Tuhan. Semuanya kita dijauh di bagasan holong Yesus Kristus. Maka yang harus kita katakan, aku dijauh di batadoau, jala dipilih di batadoau. Salu na dijauh jala dipilih di bata, di pahu bermadiri nah hubar tulomoni rohani di bata. Unang dijauh di bata ibana, ale dirina pangalahon akaulon na, maralo tuaka lomoni rohani di bata. Taraju memang inang marhite-hite jami taon sudena kita halak Kristen nang dijo di bagasan Yesus Kristus ikota patuduhom ma holong ni rohani di bata. Takas dodok konima di dalam Yohanes 3:16, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Undangan yang diberikan kepada kita lewat pengorbanan Yesus Kristus. Maka ketika Kristus memilih untuk menyelamatkan kita, maka ketika Kristus memilih untuk memanggil kita, maka kita harus katakan, aku menjadi bagian daripada panggilan dan pilihan itu. Sudah kita na porsia. Tapataridahum ma pajoni debata, sudah kita julma na porsia. Tapataridahum ma na dipilih debata hita. Berhiti-hiti akka ulauta nasuman natoman. Hobar tua kalau moni rohani debata. Amin martanya kita. Muliatin ma hupasa rohanami tuho debata jahuba. Didenggan di basam di asini roham. Atau tong manuturi hai marhiti-hiti hatam. Muliate Tuhan. Ajari kami maka nguluh natami di bagasa ngulu nami sigano pare. Asau patudo kami diri nami marpakian hati goran. Marpakian akal omoni roham hobar tu sakamu di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.